Ech sinn immens frou, dass esou vill Leit den Owend de Wee heihi fonnt hunn, obwuel mer, jee nodeem aus wat fir engem Eck vum Land mer haut komm sinn, net iwwerall ideal Konditiounen haten. An ech wëll vun hei aus direkt als éischt mech bei menge Kollege bedanken, déi am Moment nach am Asaz sinn a schaffen an déi et dem President vun dëser Partei awer erlaabt hunn, sech aus dem Dingscht haut erauszezéien, fir sech hei virbereeden ze kënnen, an déi awer am Moment eng formidabel Aarbecht maachen. An ech denken och vun hei aus, an ech denken, mir denken all vun hei aus un all déi Leit, déi immense Schued erlidden hunn an den leschte 24 Stonnen, a ween am Moment sech iergendwou am Mëllerdall beweegt, dee wërt feststellen, dass dat do absolut ze vergläichen ass mat deem, wat mer virun zwee Joer am Ernzdall haten. Mir hunn nëmmen d'Chance, dass net esou vill Haiser do stungen, awer déi, déi en Haus do haten, kann ee bal scho soen, déi si genau esou schlëmm getraff. Awer elo zu deem, fir wat mer haut den Owend hei zesummekomm sinn. Léif Kandidatinnen, léif Kandidaten, léif Parteimemberen, léif Sympathisanten, léif Famillje vun de Kandidaten, all déi, déi der haut den Owend hei sidd, Dir sidd de Beweis, dass d'ADR eng Partei ass, déi mëtten an der Gesellschaft ukomm ass. Mir sinn eng Partei, déi eng kloer Sprooch schwätzt, déi couragéiert ass an déi och bereet ass, onbequem Positiounen anzehuelen. Dës Partei huet an deene leschte Joren, an deene leschten 30 Joer eigentlech gewisen, dass si versteet, wéi d'Leit dobaussen denken. D'adr ass net ofgehuewe vun de Suerge vun der Majoritéit vun de Leit dobaussen. Hei denkt een net wéi äis Regierung, datt et alle Leit zu Lëtzebuerg formidabel geet, wenn een da bedenkt, datt ronn 100.000 Leit hei zu Lëtzebuerg ënnert der Aarmutsgrenz liewe müssen. A fir dës Leit a fir all déi aner sëtzt d'ADR sech all Dag an, datt och déi Leit, deenen et manner gutt geet, net an d'Vergiesse geroden. An dowéint si mer op äise Slogan komm, Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr! E Sproch, deen een eigentlech guer net erkläre brauch, kloer an einfach an der Ausso, an dach, Är Stëmm fir Lëtzebuerg, well mir trieden dofir an, datt mir e verantwortungsvolle Wuesstum hei am Land kréie sollen, an an dësem Sënn ass och eise ganze Wahlprogramm an déi Richtung ausgeriicht. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, well mir äis asëtze fir e liewenswäert Land a fir all seng Awunner, déi et gehéiert, all Awunner. E Land, wou Wunnraum erëm bezuelbar gëtt, wou d'Mobilitéit net nëmmen eng eidel Worthüls ass, wou et erëm gutt ass ze liewen. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, well mir sëtzen äis an fir en Ëmdenken an der Liewensmëttelproduktioun. Hei müssen all Acteuren iwwer déi nächst 30 Joer aktiv gehollef kréien, fir dat mir och dann nach eng Landwirtschaft hunn, déi deen Numm verdréit. Drénkwaasser, wat net aus der Fläsch kënnt, mee aus dem Krunn, an Déieren, déi déi Würd zougestane kréien, déi se verdingt hunn. Är Stëmm, adr, fir Lëtzebuerg, well mir stinn an fir eng verantwortlech Rentepolitik, déi deenen, déi haut gebuer ginn, nach e Liewen am Alter an der Prosperitéit erlabe soll. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, well mir stinn an fir eng Familljepolitik, wou de Choix e Choix ass an net déi Famill gestrooft gëtt, wou ee vun ee vun den Elterendeeler fir d'Kanner doheem bleiwe wëll. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, well mir sti fir eng Sproochepolitik an eng Integratiounspolitik, déi deen Numm och wierklech verdingt. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, well äise Wahlprogramm ass keen 100 Euro Programm wéi bei der LSAP, mee mir siche realistesch Léisungen, datt d'Schéier zwëschen Aarm a Räich net ëmmer méi grouss gëtt. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, well Lëtzebuerg steet viru groussen Erausfuerderungen an et brauch ee couragéiert Leit, fir eist Land an eng verantwortungsvoll Zukunft ze féieren. An ech sinn houfreg drop, Iech heimat 60 couragéiert Kandidaten fir d'Chamberwahl 2018 presentéieren ze kënnen. Kandidaten, deenen ech vun hei aus ganz, ganz décke Merci soen, dass se bereet sinn, matzegoen. Kandidaten, déi capabel a motivéiert sinn, d'Zukunft vu Lëtzebuerg matzegestalten. Op eiser Lëscht fannt der Leit vum Student iwwer de Bauer bis zur Hausfra, vum Aarbechter iwwer de Fonctionnaire, vum Pensionnaire iwwer den Affekot an de Selbstständigen. Mir presentéieren Iech hei eng Lëscht, bei där all Gesellschafts a Beruffsschichte vertruede sinn. Äis Kandidaten fillen de Bols vun der Zäit a kennen d'Suerge vun de Bierger. Esou war d'ADR déi eenzeg Partei, déi sech beim Referendum am Joer 2015 kloer mat dräimol Neen positionéiert huet. D'ADR huet domat 80 Prozent vun de Lëtzebuerger aus dem Häerz geschwat. Déi reschtlech Parteielandschaft huet domat ënner Beweis gestallt, wéi wäit si sech vun der Liewensrealitéit hei zu Lëtzebuerg entfernt huet. Ech sinn an deem Zusammenhang immens houfreg, datt de Wee 2050 dës Wahle gemeinsam mat der adr bestreide wäert. Och de Wee 2050 huet am Kader vum Referendum gewisen, datt heen de Bols vun der Zäit fillt. D'Suerg iwwert eis Sprooch an iwwert den onkontrolléierte Wuesstum huet eng Kooperatioun logesch a sënnvoll gemeet. Zesumme mam Wee 2050 sti mir fir déi politesch Mëtt, eng Mëtt, an där jidderee sech erëmfanne kann. Et sief an deem Zusammenhang och un déi Rekordpetitioun vun engem ADR-Member a Kandidat haut den Owend mat iwwer 14.000 Ënnerschrëften zu eiser Sprooch erënnert, wou de Lëtzebuerger däitlech gewisen huet, wéi wichteg him d'Fleeg vun eiser Nationalsprooch Lëtzebuergesch ass. D'adr ass eng eenzegaarteg Partei, op déi déi 60 Kandidaten all houfreg sinn. Eng Partei, déi wéi keng aner d'Original ass. Eng Partei, déi sech staark mécht fir déi Wäerter, déi eist Land geprägt hunn, prägen a präge wäerten. Eng Partei, déi steet fir eng Stärkung vun eiser Kultur, Sprooch an Identitéit. Lëtzebuerg ass e faarwegt Land mat ville verschidden Nationalitéiten a Kulturen. Mir sëtzen alles drun, datt déi verschidde Kulturen net laanschtenee, mee matenee liewen. Dofir huet eng éierlech Integratioun fir d'ADR déi héchst Prioritéit. Dës Integratioun muss prioritär iwwer de Wee vun äiser Nationalsprooch Lëtzebuergesch an dem Respektéiere vun äise Wäerter an äiser historesch gewuessener Kultur geschéien. Är Stëmm fir Lëtzebuerg steet fir e staarken Zesammenhalt an eiser Gesellschaft. Mir si géint eng ideologesch Politik, déi d'Gesellschaft spléckt, anstatt se zesummenzeféieren. An dësem Sënn soll och d'Famill als Kärzell vun eiser Gesellschaft fair a gerecht behandelt ginn. D'adr sëtzt sech an, datt d'Familljen de Choix behalen, ob se hir Kanner doheem erzéie wëllen oder sech fir eng Crèche entscheeden. Sozial Kohäsioun bedeit och, datt een all Gesellschafts a Beruffsschichten ouni Ausnam fair a respektvoll behandele muss. Dozou gehéiere fir äis d'Baueren, d'Wënzer, déi vill Selbststänneg, d'Hotelieren, d'Wiert, d'Geschäftsleit, d'Beamten, all déi Leit, déi hei zu Lëtzebuerg liewen. Hinne gëtt duerch dacks onsënneg an onnéideg Virschrëften d'Liewe schwéier gemeet. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, well d'ADR ënnerstëtzt d'Iddi vun enger Europäescher Unioun. Mee mir si géint eng géint en europäeschen Zentralstaat, mee fir en Europa vun den Natiounen a fuerderen eng méi direkt Demokratie op allen Niveauen an dësem System. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, well mir proposéieren an eisem Wahlprogramm konkret Léisunge fir all Leit, déi hei am Land liewen, eng verantwortungsvoll Zukunft am garantéierte Wuelstand a vu gudder Liewensqualitéit. Als Nationalpresident vun der adr sinn ech iwwerzeegt, datt eis 60 Kandidatinnen a Kandidaten Lëtzebuerg weiderbréngen. Mir wëerten Lëtzebuerg staark man. Dofir heescht et de 14 Oktober, Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr. Villmools Merci.